my heart. Ni impanuka yabaye ihitana umwana w'umusore, umwana w'umuhungu rwose wari ukiri muto cyane, umwana witwa Mugabo Kenny, akaba rero yarahasize ubuzima nyine muri iyo mpanuka y'imodoka y'abanyeshuri yabaga i Kigali Kicukiro. Hanyuma rero akaba yamaze gushyingurwa nyine kuri uyu wa gatanu mu buryo rwose bw'amarira menshi cyane. Urabona abanyeshuri biganaga na Kenny Mugabo bari bagiye kumusezera, ni inkuru y'agahinda, ariko nta kundi tuti aruhukire mu mahoro, nta kundi rwose, nta kundi. Mu yandi makuru rero, uwo mugabo witwa Moses, nyuma y'uko bakoreye inkuru
umwanya muto. Yeah, yeah. Nko gusokongera k'urupfu. Ngaho mumaze kubyimvira mwuka byarama indirimbo uko arenye wagira ngo ni indirimbo imwe abahanzi bahuriyemo ari bane. Ni indirimbo enye zitandukanye ariko wagira ngo ni indirimbo imwe abahanzi bahuriyemo ari bane ariko nka korabo kuko igenda kimwe akantu bahindura n'akantu gatoya gusa. Ni ukuvuga ngo ibi bintu birimo ubunebwe bwinshi nimba abahanzi tukwemera nimba koko ibintu bitagira creativity badashobora guhindura badashobora sindumva byonyine n'aba bapeti batoya ba Krisizi ba Afrique bande bose nta numwe ukora indirimbo isa n'iyundi nta nubwo akora beat imwe ngagaruke mu yindi reka none si ibiki none ni guta abahanzi bakomeye nk'aba ngaba tukwemera bagenda bagafata ibintu bimwe kuko bakaza bakaduhereza namwe mugasakuza ngo ngo batwemeje. I hear a sound in my heart.